Такая дапамога будзе аказана сацыяльнымі работнікамі і валанцёрамі ў тэрытарыяльных цэнтрах сацыяльнага абслугоўвання насельніцтва. Такіх цэнтраў у краіне 146, у Брэсцкай вобласці 20. Сярод адрасатаў дапамогі адзінокія пенсіянеры і інваліды. На сегодняшний день организована работа по оказанию помощи социально уязвимых категорий населения в связи с той ситуацией, которая сложилась. В первую очередь одинокие граждане Брестской области. На сегодняшний день у нас 21 700, чуть немножко больше таких граждан. Вторая категория – это одиноко проживающие. Третья категория – это, естественно, инвалиды первой и второй группы. На сегодняшний день вот с этих 21 700 у нас 9 тысяч одиноких и одиноко проживающих инвалидов. На сённяшні дзень планавую дапамогу в вобласці атрымліваюць звыш 4000 чалавек, сярод іх і жыхары Брэста. В данных условиях, когда желательно, чтобы граждане пожилого возраста не выходили на улицу, находились дома, и чтобы они получали услугу как в обеспечении их лекарствами, так и продовольствием, у нас организована работа через наших социальных работников, а также совместно с Белорусским республиканским союзом молодежи. Штодзень сацыяльны работнік Марына Скіндер наведвае 4-5 адрасоў згодна з новымі умовамі, карэктуе графік работы. Вырашыла і змяніць від транспарту, перасесці на веласіпед. Перад тым, як зайсці ў кватэру, абавязковая дэзінфекцыя рук. Ёсць з сабой і маска. Усё, каб павысіць меры бяспекі. Перад тым, як пайсці за неабходнымі пакупкамі ці лекамі, тэлефаную падапечным. Ситуация для нас новая, мы в таком режиме никогда не работали. Вчера пришли нам инструкции с нашего руководства, то есть меры предосторожности нас обеспечили масками, средствами, инструкциями, как мы должны работать сейчас в новом режиме с нашими подопечными. Успокаиваем наших граждан, чтобы они не беспокоились, лишний раз не выходили на улицу. Мы приходим, рассказываем, делимся информацией, стараемся немножко это все такое вот, ситуацию немножечко сгладить, скажем так, чтобы люди все-таки были более уравновешены, не так эмоционально реагировали на последние события. Каб атрымаць дапамогу, можна пазваніць у тэрытарыяльны цэнтр свайго раёна ці ў камітэт па працы, занятасці і сацыяльнай абароне Брэсцкага аблвыканкама у буднія дні з 9 до 18 гадзін ці па нумарах тэрытарыяльных цэнтраў. Яўгенія Мароз, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».